Халтараан тоҕуруу саҕаланан Дьокуускай куоракка травпууҥҥа күннэтэ сүүсчэкэ киһи медицинскэй көмөҕө наадыйар. Онуоха бу кэмҥэ сэрэхтээх буоларга көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ анаан туһалаах сүбэлэри бэлэмнээтибит. Бастакытынан, атах таҥаһа табыгастаах буолуохтаах, онон чуолаан бу кэмҥэ кыргыттар хобулук туһунан умнабыт. Халтараан кэмҥэ болҕомтону гаджетка, телефоҥҥа уурар наадата суох. Бу кэмҥэ бары болҕомто суолга буолуохтаах. Өссө биир ньыма таһырдьа тахсыах иннинэ саппыкы уллуҥар лейкопластырь сыһыарыахтаһар. Маннык ньыма эрэллээхтик 2-3 күн туһалыа. Итиэннэ таһырдьа тахсыан иннинэ илиигэр бэрчээкки үтүлүк кэтэргин умнума. Арай халтарыйар түгэҥҥэр мууска илиигин дьуккуруппат туһугар. Муустаах сиринэн хаамарга илиигин сиэпкэ уктубакка эрэ босхотук туттан хаамар ордук. Тоҥоруу кэмигэр кутталлаах миэстэнэн кирлиэс үктэлэ буолар. Онуоха ордук кырдьаҕас дьон кирлиэс кытыттан тутуһан түһэргит булгуччулаах. Уонна бүтэһик сүөбүт таһырдьа тахсыах иннинэ эти-сиини чэбдигирдэн, кытаанахтык уонна күүрэн охтубат туһуттан эрчиллиилэри, сэрээккэлэри оҥороргутун умнубаҥ. Болҕомтолоох уонна сэрэхтээх буолуҥ.